In a dotna ah paito hi lehang in Lamka ah Zomite in i tuah thu tawh kisai mate kipawlna khat lam khat lam a langlek lolo ding ci ni. In tualsung buainate in communal conflict suak ve maw, a kiam ahih kei leh a veng theih nading vaihawmna ah tan kikim, ahih kei tan kikim le thuman, fairness and justice in amau ka translation a man ding hiam, a om theih nading bang dana tawnzia strategy zanga bang danin kigel kivaihawm le hoih pen dingin na mu hiam ci hi. Nang khat bel hong sau pian detdat in maw. Nai zong i dawn theih bangin ah i dawn tek ding ei muhzia maw, a hoih pen ding. Tua i buaina pen tualsung buaina hi deuh ahih ciang maw, midangte sang, na Meiteite khawng tawh i la bel bang ci ikna khat dan khat maw, tualsung buaina ahih ciang a koi dan hi leh hoih ding hiam cih tua muhna, holimna nei ni. Pu Khat Thang panin hong pan leuleu le sa ko. Tam thu sau thei ding pawl hi na hiang a tom thei thei nong dawng ning in maw. Amah Zomi group sung vive i ve tua Kuki cih ahi zongin ah Maute, Simte, Zote, na tawh in vekpi a Zosuan group sung khat ah ki-om hi na, i zia i tong pen a tam simtham kibang ci ni maw. Ahi hang a ei i location ci ni, i kongzing lampi kizopna mahmah, hamsa mual le guam ahih ciang a tangtawng a kipan tua in khua khat le khua khat pen i kizopna haksat ciang minam dangpi kisa ci mai ni maw, a tawpna ah. Hi in Mikangte hun lai ci ni maw, in galpi masa lai, galpi nihna suahtakna i ngah ding ciang zong pen Mikangte in pen gam thum ah hong khen ziau giap mawk ahi ve. India, Bangladesh, Kawlgam a dih kah maw. Tua hong khen ziau giap uh a hang om e. Bang hang hiam cih leh ei pen bang ci a kumpi gam nei ki-uk minam kihi zo nai lo tua maw. Ahi, a kihi ci om maimai e. Siante dan a sawbua sanit taktak zong a kitung zo nai pha lo ahi ve. Ukpi bel ki-om sam na ven maw, ahi hang a tua zahpi a thahat diak ding Falam ukpi, hi Tedim lam, ahi zongin ah hi Meitei gam lam ci bang ahi zongin ah bang ci a a hat zaw sang ding kuamah om lo ih ciang a kumpi nei lo minam khat i ve maw. Tua ih ciang a gam thum ah hong kikhen ziau in, Mikangte mawhna hi ci a kei bang hi, Mikang putek lampiante i gam thu khawng naingan zi dan khawng a kom le kiho leng ka gen theih mahmah khat e maw. No hang a ko minam khat kim lai gam thum ah kikhen lo hi ung cihte pawl hong khen lo la a phamawh hi mai tua amau i India suahtakna a kipiak ciang a pawlkhat India gam lam tung, pawlkhat Kawlgam tung, pawlkhat Bangladesh tung hi na. In ei tengin kumpi na nei zo man lo ih ciang a hi bang a kikhenna a piang pen hong piang suaksuak hi in gam tuamtuam a kikhen ciang a minam dangpi kisa semsem ci ni maw. In tua ciang a i om omna gamte na min tuamtuam hong vawh sawnsawn. Kawlgam lamte Chin bang vawh, a Wa lamte Kuki khawng kivawh, Thado khawng, Mao khawng cihte pawl ahi ngeingai ciang a kibuai gawp ta e. In tua hi in i buaina pen minam neu lo mahmah le bang ci a kumpi nei lo minam khat i hi hang a thu kician la kician tawh hong ki-uk ngei lo i minam sung maw, tua hang a kibuai ci ni na. Tuna ahi buaina pan i suahtak theih nadingin bang om ding hiam cih ciang a tun India gam lam bang ahih leh India kumpi mahmah in a hoih taka hong gai uh saih ding kisam ve maw, a tua ding mah India kumpi tungah bang ci a hi nam neu tribal ci ni hi, bang ci a nam neu tuamtuam teng pen koici banga kilemna om ding cih thukhun thuhoih kician le security hoih kician tak mah i ngah i neih theih tek nadingin amau hong vaihawmsak ding tua mah a hat zek khat mataw India lam ahih leh India kumpi, Kawlgam lam ahih leh zong a Kawlgam kumpi cih mah khat in ah, thukhun kician le tha le ngal kician mah tawh ki-uk ding pen a kisam lai ding dan in mu mai ing maw. In a Kawlgam sung buaina mahmah zong a tua dan sen pian mah hi lai mai ei tam cihna khat nei mai ing ei. In ong nusia sanggamnu a hangin dah mahmah hang cih tua hi in ah, i minam pen ong kisimmawh cih sang zong kihai lua lai ahih ciangin ei le ei peuh a kisuamsuam mai ci ni maw. In ahi a Kalate, a Kawlte, a namdangte ong suamlup hi khol loin ei le ei khawng a kihih hi mawk ahih ciangin tawmkhat tuantual lua zek lai i tam mate. Tua hi in nam nih om in ah a hat vet i belh mataw India ahih leh India kumpi, ahih kei leh Kawlgam ahih leh Kawlgam kumpi cih bang khat ong hat dingin a tuate i makaihna nuai ah hoih taka ei teng kilem theih nang amau ong vaihawmpih ding cih tua pen nam khat hi in cin. A nihna ding ahih leh bel khat zawzaw hat mai ding cihte pawl hi leh maw. En Zomi ahih leh Zomi hat mai ding e. Tua ahih leh a hat zawzaw pen ong kikihta ding hi mai in ah, tuate in ah thu nei zo ding cih bang khat hi mai dingin um in, tua lo pen hamsa mahmah inteh hih bialbual lak ah maw. In i hat zawhna a hanciam mahmah ni cih khat ei Zomite maw. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Hat nading, hanciam ding, kipumkhat ding, lawng khat a ding le hang. Hun khat lai-a Pu Mangpi in a gen, might is still right a cih maw. Tua bang phawksak lian. And Winston Churchill in zong a cihna, power is that all matter a ci ahi ve maw. Leitung a ding a power i neih leh tua pen a ki, tua in a na tampi vai, power is power maw. Tua hong phawksak ahi. En Zomite kipumkhat thahat nading, tua hi leh hih dan a hong kinopneh nawn lo ding suak ve maw. Lungdam ei, nang i muhna, muhzia nong gen manin maw. En Sia Kim Pu a banah sam ni le. Kei bel a dotna dot kik uk pawl hi ing in ah, khatvei hong rephrase le te bang ci le kidawng khial khat hi ciang maw. Ahi ve, tulaitak Lamka Zomite in i tuah thu tawh kisai kipawlna khat lam khat lam a langlek lolo ding, tualsung buainate a kiam ahih kei leh a ven theih nading vaihawmna ah tan kikim le thuman a om theih nading bang tawnzia ci maw, strategy zanga bang danin kigel kivaihawm le hoih pen dingin mu na hiam ci hi. Hih pen Zomite ci hangin ah, Manipur lian pen Scheduled Tribe nam neu cia ciapteh uh, non-Meitei pen nam 30 val pha in ah, cinopna tua nam 30 cih cianga pen gentehna in Baite na hi leh nam khat, Gangte na hi leh nam khat cih bang, Zote na hi leh nam khat cih bang hi pai in ah, a tua nam a pai pawlkhatte bang leh Sukte leh nam khat cih bang hi kei lai in ah, tua bangzah a dong cianga schedule pen baih taka hong kiti matpih uh, baih taka hong ki-recognize. Tua in bang haksatna pi pia hiam i cih cianga kikhenna baihsak mahmah. Tua ciang tua pen kikhenna baih lua liang ahih cianga hih bang thu khat om lian leh kitelkhelh suak ding pen baih zaw. Tua in kitelkhelh suak ding a om loh nadinga na khat peuhpeuh pen gui le zam tawh la pahpah lo ding thupi. Gentehna in tun hih a huampi a ei mun le mual tek om Lamka District, Churachandpur ki Lamka District pen Zomi makaihna nuai om cih pen a thukim khin kiu zong a pen tua hi. A sungah pen i sanggam Thahdote zong om, amau pen Zomi a pom thei zaw deuh. Tua lo Kuki ci-a a pom tangtang zaw deuhte pen omna uh siang gen leng Lamka District a tam om lo. Chandel a om, Senapati cih lamte a om, a hua a Tangkhul tawh om khawm kawikawi. Tua ciang India ah Manipur piahtana pen i mun i mual tek om, i sanggam Hmarte zong amau district om, i mun i mual tek om ahih ciang mate, tua pen i mun i mual tek kizahtak ding, tua pen thupi mahmah. Ahi zong tua sanga thupi zaw lai pen bang hiam cih leh piahtana khat pen a neu munah a neu ah phisin ding. A gol ah phisin ding. Tua piangte pen serious mahmah, buaina lian mahmah hi. Ahi hanga tua pen a level pen bang om hiam cih leh nam buaina hi lo. Gentehna in numei nauno kibuan pen migilo, lungsim hoih lo hi in, tua pen zong dingin tua pen punishment dan a sang thei pen a dantat ding hi mai. Ahi hang tua pen tua mi pen gentehna in tua mi bang hi leh gentehna in tua mi pen Chakmate bang hi leh Chakma buppi va nuai mang cih hi peuhmah lo. In tua mah banga i sanggam Tangkhul lamte, Ukhrul lam om diakah nasia mahmah uh in a, amau pen non-Meitei lakah tam pen ahih cianga amau in i sanggam Zomi a deih pha nai lo, Kuki a ci zaw deuh, hih Tangkhul tawh tengkhawm zaw deuhte bangte a hawlkhia mang leuleu hi leh zong senpi khin lo. Tua cianga tribal buaina pen a om loh ding le common enemy, Meitei i common, sorry, Manipur i common enemy pen Meitei hong suak gige ci, tua pen kipilvangsa, kigalgingsa om ding thupi sa ing. Hmar zong a thuak penpen, i sanggam Thadote zong, Kuki a cite zong nak thuak mahmah uh. Inn le lo kihal, biakinnte kihal, khuate kizan. Tua takah mapang khawm diamdiamte pen hih bang hunah buai hun hi dek suai lo cih pen lungngaih ding, khuangaih ding, ngaihsut ding kisam mahmah cih pen kei bang nak gen nuam ing. Tua ahih cianga i mun i mual tek i kawmah i unaute om ding e. Ahi zonga Lamka huamah pen Zomite om ahih ciang, phaizawl kuamah pen Hmarte om ahih leh Hmarte om ahih ciang en zong va zahtak ding e. Chandel kimah i sanggam Thadote om leh en zong va zahtak lel ding e. Ukhrul kimah Nagate om a, ei va om leh amau zong va zahtak pah ding e, kizahtak ding. Tua ciang i majority omna pen zahtak siam ding kisam, kituh lunglung lo ding. Tua pen thupi sa ing. Tua ciang a thupi penpen a pen ahih leh buaina pen lab bang kici hiam aw, a khawa khat theikhial ing in, na khat peuhpeuh a neu pen a neu a phisin ding, a gol pen a gol a phisin ding. A golpi ding pen a golpi a kipan pah khol lo in a neu a kipan zaw den e cia, tua a neu a phisin zo leng tua le gol lo ding hi cih tua. I nauno kibuan ahih leh tua nauno a buante muhna ka le namvai hi lo, a buante pen dan a sang thei pen a dantat ding. Sihsak a kul phel lo sihsak ding. Tua pen a mai gam law tawh kizui a capital punishment a om le zong piak ding hi mai, tua pen minam muhdahna hang hi lo. A mai case by case a gamtat ding tua thupi sa ngiat cing. Tua pen Zomi in zong nasa takin a, Zomi Council nasa takin a panla ahih manin tua pen thupi sa mahmah ing cih tua ciang gen nuam ing ei maw.